Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал, нилъеда лъала Аллагьасги аварагасги нилъее гьукъун букӀин мехтизабулебщинаб жо хӀалтӀизабизе, ай гӀакълу тӀаса инабулебщинаб жо хӀалтӀизабизе. Гьедин букӀинго цадахъ жакъа нилъер гӀолилазда гьоркьоб баккун буго гьадинаб пикру, гьекъолеб жо гурого хъалиямалъулги, гьединго анашаялъулги бицараб бакӀ Къуръаналда гьечӀин, аварагасул хӀадис гьечӀинги абун, гьез гьеб жо хӀалтӀизе гьавулеб буго. ТӀоцебесеб иргаялда гьединаб жо абиги, гьединаб пикру букӀинги, гьеб жоялъ чи диналда жаниса къватӀив вачунеб гьединаб хӀинкъи бугеб жо буго гьеб. Щайгурелъул нилъеца бокьараб иш лъезе ккола шаргӀалъул цӀадирабазда, шаргӀалъул цӀадирабазда нилъеда лъезе лъалеб гьечӀонани нилъ ине ккола лъалел чагӀазда аскӀобеги, гьедин гурого абизе бегьуларо нилъеца гьаб жо шаргӀалда хӀарамаб буго, гьаб жо шаргӀалда хӀалалаб буго абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: «Куллу мускирин хӀарамун», – абун, кинабниги тӀаса гӀакълу ина гьабулебщинаб жо хӀарамаб бугилан абун. Жегиги хӀадис буго: «Куллу мускирин хамрун ва куллу хамрин хӀарамун», – абун. Кинабниги гӀакълу тӀаса ина гьабулеб жо хамру буго, кинабниги хамруги хӀарамаб буго. Щибха кколеб хамру? Хамру ккола бокьараб жо батӀалъи гьечӀо, лъамияб букӀа гъоб, бакъвараб букӀа гъоб, кӀуй букӀа гъоб, кинаб состояниялда бугонаниги, жинца гӀакълу тӀаса ине гьабулеб жо гьеб бугонани, гьеб жо хӀарамаб буго. Жеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго: «Ла дарара ва ла дирар». ХӀарамаб бугила нилъеего, жиндиего зарал гьабизе ва цогидасаги зарал гьабизе. Гьеб хӀадисалдаса нилъеда бичӀчӀулеб буго, нилъеца нилъеего черхалъе зарал гьабизе бегьулареблъи. Кинабниги гӀалимзабиги тӀадрекъараб, кинабниги тухтурзабиги тӀадрекъараб жо буго, гьеб анашаялъ черхалъе зарал гьабулеб букӀин. Аллагьасул салам лъеги кинабниги хӀакъабщинаб жоялда нахъвилълъарасда. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.